On va continuer avec mon prochain invité. Alain Luté. Alain, où il est? Oh, il est caché quelque part. On l'applaudit, mesdames et messieurs. Alain, c'est... Il organise aussi des soirées de poésie avec des amis. J'ai raté sa dernière soirée d'ailleurs. Je m'excuse la prochaine fois. Pardon? J'exagère. Allez, la prochaine fois, tu m'envoies une invitation spéciale, je ne vais pas rater. Là. Voilà, je ne vais pas rater, je ferai tout pour annuler tous les autres rendez-vous. Voilà, il écrit beaucoup, j'aime bien ce qu'il fait, depuis qu'il est passé à Vivement Poésie, chaque fois, quelques mois après, plus tard, je dis, tiens, il faut que je réinvite Alain, et il est toujours dispo, il vient avec nous passer de bonnes heures d'émotion, de la de la poésie. Mesdames et messieurs, on accueille chaleureusement Alain Luté. Je suis heureux d'être de la première soirée de Paparazzi. Moi, je vais vous parler de Franck Étienne. En fait, je vais déclamer un passage de Franck Étienne, un artiste colossal haïtien, un enseignant, un philosophe, un dramaturge, un poète, un peintre. Et puis, il est grandiose. Il habite Port-au-Prince. Et la nuit, souvent, les gens dans la montagne entendent sa voix, serpentant les collines, et lâchant son cri, son monologue, son hymne à la vie, à sa ville qu'il adore. Un cri de vie, mais plus puissant que la mort. Alors c'est une interprétation très libre, et on arrive en plein milieu d'un délire cosmique où il est spiralement happé par sa vision de sa ville, son amour. Mon amour, en mouvance d'une chimère migraineuse, sous un vent migratoire, l'orage va basculer. Alors, au futur de mes ailes, je voyage dans mon œuf. Poisson, poison d'opulence acoustique. Rime en dérive lumineuse sur une plage sémantique. Rime qui prime sur le temps, mes angoisses, mes grandes inquiétudes et mes amours sans repère. Alors, dis-moi le prix du vent. Dis-moi le prix de l'eau. Dis-moi le prix de l'ombre. Dis-moi le prix d'un pas. Ma ville. Horreur guerrière et visuelle à ne lire que blessure à la lueur des orties. À ne voir que brûlure dans le naufrage des lampes, le tangage des étoiles et le langage des dieux. Une terreur foudroyante. À n'entendre que bruit dans les élans du vent et la marche des orages, et des mains musicales ardentes à remodeler les horizons au souffle des chemins neufs, sous la clameur des pierres. Question mienne à ma terre, aux échos de ma clé, creusant debout l'énigme et le vertige du sphinx. Comme une mâchoire vorace, broyeuse de vie. Dans le carambolage des fantômes et des ombres, la machine à rumeurs bouge dans les rues de la ville polluée d'hypocrisie. J'ai refermé ma porte. Repu de turbulence au mi-temps de la nuit, saturé d'ovations mensongères. Et croix devant, croix derrière, dans l'ascension des maléfices nocturnes à la gorge de mes cloches voyageuses en détérioration, la mauve dégradation d'un temps infiniment mauvais. Coquille brisée, poussière d'écaille dans le blanc poudroie de la mort, un glas qui m'exaspère en son aura de terreur. Alors, je sors nu dans la nuit, quand s'endort le soleil, de l'autre côté de la mer, de l'autre côté de la ville, de l'autre côté du temps, de l'autre côté de la peur, de l'autre côté de moi-même. Et je suis nu dans la nuit,
Au milieu d'un trapèze de lumière sur fond sombre, où s'entrecroisent des faisceaux de couleurs crépusculaires. Et ma nudité s'embrase, tel un feu de tendresse dans l'incendie des corps et le tissage des âmes. Et si je titube, si je trébuche contre mon ombre, contre le temps, contre moi-même, aussitôt que je titube, que je bascule, que je chavire, que je m'effondre, tous mes vêtements se déchirent, s'effilochent, s'effritent, s'éparpillent, s'évaporent. En position d'inéquilibre jusqu'au bout de ma chute. Je me dépouille instinctivement de mes décors factices. Choir ou déchoir. Je tombe et retombe si souvent que ma pudeur et mes vêtements ne servent presque à rien. Et la nuit s'allonge. Mes bêtes intimes sont nues. J'ai brûlé tous mes habits, mes vieilles habitudes. Elles sont totalement nues. Elles volent, s'envolent, s'accouplent, s'entrecroisent et s'entreviolent dans le noir. C'est une rage vocale à ma bouche. Ma langue péninsulaire déliée de bigoudis. Mon aube en obélisque m'entraîne en plein délire. C'est ma dérive musicale intérieure. Et la grossesse bourgeonne d'impatience au virage des récifs. Ma ville, marine, lunaire. Navire inflammatoire avant la césarienne au concert des naufrages. Une écluse d'eau violente dans une poussée de sang derrière la porte close. Et avec mon poignard de lumière en alphabet d'étoiles, ouvrir mon escalier sensuel et capricieux au galop du soleil, le sexe à l'étrier. J'ai dévoré la lune à pleines dents. J'ai traversé ma ville à coups d'éperon ardent. Et salsa d'arçon, salsa rap jazz, haussant la menuiserie des ombres et la chorégraphie du vent au tourment de mes bosses, de mes crevasses, de mes flaques d'eau, de mes dos d'âme. Et aussi de ma portion d'immondice. Mon quota de déchets et ma part de débris. Un lyrisme falciforme. La mort. En pleine ceinture funambule, en perspective obscène. Une grossesse ignoble. Une exhibition sordide, vicieuse, pernicieuse. Hypocrisie et ruse au bord du précipice. Perversité de la mort, opacité de la mort, obésité de la mort. Tempête et sortilège. Ma dichonnerie de piège dans un décor malsain, un paysage irrespirable, inhabitable. Ma vie, traquée, sans certitude. Ma bouche, sèche, contaminée dans l'impureté de ses brûlures, ma bouche, douleur partout, ma bouche, étreinte, brûlée au souffle du silence. Un essaim d'utopie, pour un bourdonnement d'étoiles, sous des morsures d'abeilles dans un saignement de miel, une démangeaison vermeille sous ma peau du futur. Je casse. Je casse le pacte contradictoire entre mon ombre et moi, hypothéquant mon corps, des fragments de ma voix ajourée. Il me faudra renaître au jeu de mon enfance. Mon amour, en mouvance d'une chimère migraineuse, sous un vent migratoire, l'orage va basculer. Au futur de mes ailes, je voyage dans mon œuvre. Merci beaucoup à Franck. Bravo,
On l'applaudit, mesdames et messieurs. Toujours égal à lui-même. Voilà, Franck Etienne. Grand Franck Etienne. Alors, si, pour terminer en beauté en musique avec Karine, Clarence, ton texte est court. Voilà. Un seul. Il va nous faire rien. C'est le jeune poète qui a déjà à son actif un recueil. On l'applaudit, mesdames et messieurs. Clarence Poulin-Joisel. Il aime écrire, il écrit beaucoup, il a une très belle plume. Il a déjà un recueil. Quand j'ai vu la couverture de son recueil, c'est la photo d'une femme noire. J'ai dit, mais Clarence, c'est comme ta blonde et noire. Il dit, oh, c'est comme ça, c'est une inspiration qu'il a eue. Il a travaillé aujourd'hui, je l'ai vu arriver, j'étais surpris de le voir arriver. Il va nous faire un petit texte avant de passer la chanson avec la grande Karine qui nous attend patiemment. On l'applaudit encore une fois, mesdames et messieurs. Bonsoir. J'avais initialement prévu de dire quelque chose un peu en termes d'apocalypse, mais comme je vois que ce soir, l'ambiance n'est pas trop à la dépravation et à la tristesse, je vais vous lire un texte, un seul, où il n'y a, je vous l'avertis, strictement rien à comprendre. Personnification de la bouffe. La fausse mousse se trémousse en peintre effervescent de pétulance dans son talent. Il passe son temps à colorier des onomatopées pour décrire le fruit orange, ce beau fruit orange qu'est l'orange juteuse et vibrante, frémissant de ce qu'on va bientôt la manger. Ce sera malheureux parce que dès lors, elle ne sera plus qu'une idée dans l'estomac. Palourde royale. Est-ce qu'il existe des palourdes paysannes? Non. Il faut des yogourts bananes que l'on lichera avec voracité, tandis que les cheveux de la planète entière continueront de pousser son char jusqu'en Floride, la tête du monde en Floride, les yeux du monde en vacances joie, jusqu'à ce que les cheveux frisent en contact de l'eau. Avoir les cheveux frisés, c'est vague. C'est comme être sur le bord de la mer et sentir la mer dans ses cheveux, la mer salée, et rêver de sucre, du sucre de la fraise. Le roi travesti des fruits. Bam! Chapitre suivant. Oh, pas tout à fait. Parce qu'il faut continuer de manger. Allez. On s'extasie devant les yogourts de la faim. On claque des mains pour se réveiller, mais on ne fait qu'effleurer l'éveil, la plus pure des victuailles. C'est une sorte d'ignorance un peu perverse. Comme de croire qu'on va dans une chambre et qu'on va faire des enfants sans utérus. Et moi, je regarde un merveilleux français. Je regarde en tabarnak la cohorte de mes envies avancées en épouvantails ambulants. Un corps de craquelin joyeux vient représenter le plus beau mot de la langue française et vient exiger que l'on teste son mot avec toutes les émotions. Mais le crabe valseur indécis s'avance et dit « Prouve !» Avale le mot et vomis-le, tu auras toujours le sourire. C'est impossible de pleurer en vomissant le mot craquelin. Essayez de licher le mur, le lubrifiera, ça goûtera le croustillant. Et toujours le sourire, toujours le sourire, toujours le sourire, toujours le sourire, toujours le sourire. Paf! Tes aliments refroidissent, tes sentiments surcongelés. Ce soir, on mange les fruits de notre jardin antarctique. Mais ce n'est pas grave, le soleil est toujours le sourire, là où l'ampoule derrière la tête de Jésus-Christ. Merci. Merci beaucoup. C'est le Benjamin des poètes que je connais. Il est tout jeune, encore étudiant. Voilà. Il écrit, quand je l'ai connu, il m'avait donné